Baramwononera ubuzima. Hama rero umva. Ubuzima bari babumuhaye. Nta buzima bamuhaye, ubuzima nyabaki bwo kumurasha. Afise amahera. Afise amafaranga. Afise telefone. None ko mutamurondera kuri telefone nimumuzi? Umva kubwire. Bro, je ndatangura kuvuga cane na jewe namini kwa sauti kubwa abatashikana mzee. Umva kubwire. Bakunzi ba Inyishu Media, je sinkunda gushwana. Uno munsi turashobora gushwana, attention. Umva kubwire. Attention. Nyimba muko nyimba nyimba witwa kuze nyimba Ego, witwa naco. Umva kubwire rero. Nyimba uyo mukobwa. Ubiriza. Nyimba mukobwa Ubiriza. mwamutumye kurondera amahera. Yabazaniye ninda. Ntiyabazaniye amahera. Akazi kose karahembwa Umva rero. kubwire. Man, kazi yote nalipaka mutane mko mnaacha blague. Ushaka kunturika rero je Nakupiga kubwira. sana, ona. Unipige mie. Nakwambia Oya, hivi. ongeza uniguse tena sasa. Subiri nkoreko. Sawa. Wewe endelea hivyo hivyo. Utaona kama ndio mimi bili. Mbafu. Nahezi kutagenda. Urabona? Yenda ugaruke. Yenda. Yenda. Ah, bro. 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 Umviza kubwire. Kandi wavuze ati no musi ni birthday iwawe sivyo? Eh? Avuze ni happy umviriza. Dindi ya kwanza. Ndakura wayo. So bakunzi ba Inyishu Media, hano kandi kuze John imbere yanyu ndabaramukije Ivane aho muri. Ciao ciao, meze neza, murameze bon. So ndi hano imbere ya kamera kandi ndabibutsa dimanche tuzonywera he nzovuka. Okay, ni roseze zo kwicumi ni umunsi wanje nzovuka. Okay, bakunzi ba Inyishu Media, uno mutibe bro vipi, meze neza? Ego turashima, ariko turashobora gukoresha umwanya ivyuma mu magari tukabihiriza ngaha, ariko yari so nari ndagukeneye gose. Ushaka kumbwira ati ujya mu type yo Oya, banza ureke. Bakunzi ba Inyishu Media, umutipe ariko arambuza nuko nivugira ivy'iwanje. Ntiwishimiye ko nzovuka? Ndagushimiye, nanjye nzovuka. Jewe ivuka ryanje ryaraheze. Ah, sawa, ntaco. Ntaco, je mbwira ivyo wampamagariye. Ariko nakeka nari ndaguhamagara ikintu kimwe. Ushaka kumbwira ati ujya mu type yononye sister wanje. Ni kandi n'umugenzi wawe kandi uramuzi. Ushaka kumubwira abahe? Izo ni affaires z'umuryango Beni tuje nde bro, izo ni affaires z'umuryango. Umvira kubwire. Kandi uramuzi, shaka umwarire. Umviza ndakubwira ico nogufasha. Yitwa King. Umviriza, sawa ni Kingi, ariko umbwize ukuri tugende utanyeza ahubwo nose nuva ngaha. Bro, wazi ko nkuye ku kazi. Ndabizi ko nagukuye ku kazi, ariko ndekura basi tukora ikiganiro. Nyarusa rero kora umuti rero. Ntaco, umviriza. So bakunzi ba Inyishu Media, just iri hohoterwa zizohera ryari? None nkahurura ko wari umufatiye. Ndagufasha ko ivyo wakoze. Jewe naranonye mushika. Nese watumye bagenda kumwonona, ninde gutumye umuhamagaye mu kiganiro wewe? Namamagaye mu kiganiro bamaze kumwonona. Bamaze kumwonona? Baje baza ujya mugabo wiwe yanterefonye yamaze kumwonona ngo amusabe ikigongo. Ni wacu utumye basabana ibigongo rero. Ubu musise wanje mama yamwirukanye, umuryango yamwirukanye kubera mwebwe. Shaka unyese umuhungu haba nakinze. Wowe uri musaza wa Emerine? Ni musaza wa Emerine. Emerine nyene nzi. Ego, Emerine uzi nyene uzi. Bro, umviza ndakubwira, sister wawe rero we ntabwo wari umuzi. Ndakubwire sister wawe. Sister wawe yagiye ku mugabo afise umugore, uko avyumva umugabo uwo yiyitirira ngo ni umufiance wiwe, apana umufiance, uwo yiyitirira ngo ni umufiance wiwe afise umugore, afise abana batatu. Kwanza si batatu, je nta nabonzi, ni benshi, afise abana. Abo n'amanyanga mukorana kuso biraba bijya bintu. Biraba. Apana amanyanga dukorana. Umviza ndakubwira, ujya mutipe afise abana, afise umugore, kandi umugore afise amusumba imyaka irenga 20, uriko avyumva? Rero ni igisuga mami kandi gifise inoti. Hama nimba ushaka gufungwa bikurikirana. Nzobikurikira kubera nimushikanje shaka kugishika agateka kanje ahantu hemeze neza, ariko naweza kuambia hivi, mwanaume sitaangalia kama tu mbele ya kamera ndakumpiga ndakuchapa makofi juu mimi sikukujaga kutia blague hapa, nataka unionyeshe kwa wewe mwanaume. Baby, jambo. Nikwambia hivi, twende unionyeshe. Ah bro, reka kumfata nabi, umviriza. Nakubwiye ko nakufata nabi. Reka ndakubwiza ukuri basi, ujya mu type yitwa King. Abahe? Ico nico nzi. Yarampamagaye mu kiganiro, ico nikigira kabiri jewe nzi kandi wabonye yampamagaye, nari nase kugenda muri ico kiganiro kubera nari ndushe, nabaye obligé kugenda. Sawa. Urumva, kubera yandondeye Umviriza, kenshi. Ivyo navyo nkeneye. Kandi namusanze bari kumwe, inshuro rya mbere namubonye namusanze bari kumwe na Umviriza. mushika. Nakubwiye sindabikeneye kuvyumviriza. Nakubwiye ati nyereka haba gusa. Sister wawe niwe yagutumye. Oh, braza, nyarusa tugende unyereke. Bro, ndagiye biki kiganiro. Ndakupiga tena kuumiza. Niko nakwambia sio blague niko nafanyia hapa mbele yako. Uranzi jewe? Ndakuzi kuri umujournaliste hari ibindi. Nkunzi sanze utanzi, je nitwa Kuza. Nyama yitwa Kuze ni vyiza, ariko nanjye banyitwa Billy sivyo? Kuba uri Biri, wowe ntuzi Kuze uri kwavugana wari. Bro, ntubona ukuri kwankubita aha, wo kwitwa n'abantu utazi. Pamagare rero. Acha kuni bro, reka, acha usiniumizi bro, acha usiniumizi. Kuumiza. Wewe nikwambia hivi, twende unionyeshe kwa wewe mwanaume. Mimi sindahazi none ndakuja naho nazi. Unashobora kukana ikiganiro mutazinanye wewe. None nampamagaye mu kiganiro, reka je ndi umunyarusaku bro, twumvikane, hapana kunishika mubaya. Urusaku rero rwawe Umviriza. n'umusiri urahera. Nubwo urusaku rw'iwawe wamenyera urusaku, nusishaka kurunyeka urwo rusaku rwawe rurahera. None nje ndahibwira misi muyu uyo Kingi turi kuzaniya mu kipindi twahuriye mu kiganiro, arampamagara kandi umunsi wa mbere namusanze bari kumwe na mushikawe. Mushikawe ni wahazi, munafurahia franga za watu, muna. Mimi sijakula franga yake yule mwanaume, sio boyfriend yangu, hata simuyua, hata simfahamie. Sawa. Ona, sio kwambie sasa. Nimba utari bwamubone barakunda mani, acha Mbira kunishika kubwira. hivyo mani. Mbira kubwira. Abinga angalia siku ya mshia watu mani, abinga abantu bako baransengera ya mani. Je nakubwiye gusa. Ibyo ufina. Mani, Ivyo ufina. abinga abantu bako baransengera uko. Birabaraba, birabaraba. Je nibindaba. Je ndiko maragina agateka kamushikanje gusa. Umviza rero ndakubwira, urabona ingene ncamfura ishati, sunabiona bro? Ndakongela, ndafise niwe ndari kuponda. Ntubona ibyo uri kurangirira? Umviza ndakubwira tena, jewe ndiko ndakubwiza ukuri, mama wawe yarakiriye amahera y'urya muhungu, nivyo sivyo? Jewe Nyisura, nivyo sivyo? Nyamba yatoye birimenya. Je ndiko So wawe arazi ko amahera ari hajya iwanyu, nivyo sivyo? Je ndabizi, ariko nitwe tuzi kabisa. Telefone yamuguriye nimwe muyifise, simwe muyifise? Nitwe tuyifise. Impuzu yamuguriye zose ziri bloqué iwanyu, ntiziri bloqué? Ariko Umukobwa Umva. ari iwanyu, arara hanze? Ari arara hanze. None? Kubera iki yagiye baramunonera ubuzima. Hama rero umva. Ubuzima bari babumuhaye. Nta buzima bamuhaye, ubuzima nyabaki bwo Afise amahera. Afise amafaranga. Afise yamufashije. telefone, none ko mutamurondera kuri telefone nimumuzi? Umva kubwire. Bro, je ndatangura kuvuga cane na jewe namini kwa sauti kubwa abatashikana mzee. Umva yakubwire. Bakunzi ba Inyishu Media, je sinkunda gushwana, uno munsi turashobora gushwana, attention. Umva yakubwire. Attention, nyimba muko nyamba nyimba witwa Kuze, nyamba Ego, witwa nde? naco. Umva yakubwire rero. Nyimba Kuze. uyo mukobwa Umviriza. nyimba mukobwa Umviriza. mwamutumye kurondera amahera, yabazaniye ninda, ntiyabazaniye amahera, akazi kose karahembwa rero. Ndakubwire Man, rero. Kazi yote inalipaka mutene mko mnaacha blague. Ushaka kunturika rero je Nakupiga kubwira. sana, ona. Unipige mie. Nakwambia Oya, hivi. ongeza uniguse tena sasa. Subiri nkoreko. Sawa. Wewe endelea, endelea hivyo hivyo. Utaona kama ndio mimi Bili. Mbafu. Nahenzi kutagenda. Urabona? Yenda ugaruke. Yenda. Yenda. Ah, bro. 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 Umviza kubwire. Kandi wavuze ati no musi ni birthday wawe, sivyo? Eh? Avuze ni birthday. Umviriza. Dindi ya kwanza. Ndakurabayo. No sindakwirahira wewe. Umviriza. Ndakanukuriwe ndakura. Toka. Uzosubire. Toa ivyawe. Uzosubire. Pumbafu.